for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo Simlani Ponchabati amchaio dal bidal bodol yakarwi 107 family ni Hindustani tei wanjwi 395 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma tei ADC ni EM Rabindra Debbarma. Bodol kaisani bisingo kha kheglaiwi koktisalo achukthai yakarkha Chorila Political District ni Vice President Biswajit Debbarmano khobwi Tipra Mothani khorokchitham aojamarok. Koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi Tipra Motha Party ni achukthai yakarmani saklaimung rwkha borok. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasarokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP baino phaisidi hwnwi koimung narwkha BJP Jonojati Morchani haste adong Rabindra Reang. Koktisal sanja jorao Indian Dental Association ni bwkhaktwi hasteni Chief Minister Professor Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Sunartoni Hotel o luajijak pandao manjakha haste sakham bedekni Dental bedekni Deputy Director Doctor Rajesh Anil Acharya no khobwi Indian Dental Association haste committee ni kubun ojamarok. Khungsa bike no thutaiwi kharwi thangna naimani patimungo amchaini lukurokni yago romwi bujakha bus malkhungni driver. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung koktisal diporo Bishalgarh amchaio. Koktisalo Rabindra Bhavan o khlaijakha PWD Employees and Workers Union Departmental Unit ni First Biennial State Conference panda. Chati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Tinku Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Simnani Ponchabati amchaio dal bidal bodol yakarwi 107 family ni Hindustani tei wanjwi 395 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma tei ADC ni EM Rabindra Debbarma. Phainai 2024 Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi haino hai kasawi phaikha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarmani tei kaisa surgical strike. BJP tei CPIM ni nokno swbaiwi 107 family ni 395 voters tubui phaikha Tipra Mothani bana tola. Koktisalo Simnani Vidyasagar Gram Panchayat ni bisingo khopjaknai Ponchabati Community Hall nogo luajijakmani kaisa lukuthum panda. Pandao BJP, CPIM tei dal bidal bodol yakarwi 107 family ni Hindustani tei wanjwi bosongni 395 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sowi naharkha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma tei ADC ni EM Rabindra Debbarma. Pandao Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma tei ADC ni EM Rabindra Debbarma no karwi bo manjakha Simna Block Committee ni achukphang Nirmal Debbarma no khobwi kubun o jamarok. Chwng tabuk chini Simna constituency ni bising kwlaijak Ponchabati bazaro tini kaisa joining program. O jaga chini Hindustani bai tei Bangali bai rok 107 family ni total 395 voters chini bubagrani Tipra Motha o join khlaimani bagwi borokno chwng kha bai lamsogo. Omo hai kheno phainai salo bo teibo chini bubagrani je warriors rok samung khlaiwi chini bubagrani logi o bubagrani samung thansani samungno teibo kwrak khlai yakwi tisanani bagwi chwng bwswkangni samungno khlai lailai. A salni lukuthum pandao manjaknai lukurokni bangmari belai mokolo klai thothok. Phainai salo Simna amchaio teibo kubun borokrok Tipra Mothani bana romnai hwnwi bo khatungjakmani kok sakha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma. Sidaini simi Animeshni kokthum, Chini Khorang. Bodol kaisani bisingo kha kheglaiwi koktisalo achukthai yakarkha Chorilam Political District ni Vice President Biswajit Debbarmano khobwi Tipra Mothani khorokchitham o jamarok. Koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi Tipra Motha Party ni achukthai yakarmani saklaimung rwkha borok. Tiprasarokno thansa khlainani obo belai kuthuk samung, phiyaba sakni rang puisa tei kolomtwi klaiwi o hani Tiprasarokno thansa khlainani bagwi habao ongkhorjak Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Haiphano thansani lamao tongtwtwi phano rang puisa tei dal bidal sep sap manya wngwi kha koijak tabuk Tipra Mothani kwbangma adongrok. Phiyaba Ishwar kaisa simisi borokni khano supungwi rwui mansinai. Aboni bagwi jora jorao bodol kaisani bisingo kwbangma issue no twiwi wnglaio kha koilaimung tei kok banglaimung. Abo hai kheno bodol kaisani bisingo kha kheglaiwi koktisalo achukthai yakarkha Chorilam Political District ni Vice President Biswajit Debbarma no khobwi Tipra Mothani khorokchitham o jamarok. Koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi Tipra Motha Party ni achukthai yakarmani saklaimung rwkha borok. First of all, I would like to thank my media friends. Actually, बहुत दुख के साथ हमें आज ये press meet करना पड़ रहा है। हमने ऑब्जर्व किया है, मैं तो साइंटिस्ट नहीं हूँ, फिर भी लाइफ में एक्सपेरिमेंट करता हूँ और इससे बहुत कुछ सीखता भी हूँ। और मेरे अंतर आत्मा ये कह रहे हैं कि मुझे तिपरा मोथा की जो पोस्ट पोजीशन है, पोस्ट और पोजीशन है, इससे इस्तीफा देना चाहिए। मैं तिपरा मोथा का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, चोरिलाम पॉलिटिकल डिस्ट्रिक्ट का वाइस प्रेसिडेंट हूँ। तो मैंने देखा कि कुछ लीडर, हमारे तिपरा मोथा के कुछ लीडर अपने गुर्बत की पार्टी को, संगठन को अपने गुर्बत की मिल्कियत समझ बैठा। तो इसीलिए इस मंच से या इस प्रेस मीट से मैं कहना चाहता हूँ, बुआगरा को नतमस्तक होके, नतमस्तक होके यही बात कहना चाहता हूँ कि बुआगरा, आपकी जो थानसा की जो आंदोलन है, आपकी जो थानसा की आंदोलन है, हम आपकी संग अंत तक, आखिर तक आपकी साथ नहीं दे सकेंगे। इसका हमें बहुत अफसोस है, अफसोस है। অনেক কষ্টের সঙ্গে বলতে হচ্ছে আজকে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট। আমরা তিপারা মথার সবাই সদস্য, আমি তিপারা মথার চরিলাম পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্টের ভাইস প্রেসিডেন্ট। আজকে আমাদের এই প্রেস মিট হওয়ার কথা ছিল না, কিন্তু আজকে বাধ্য হয়ে আমাদের এই আজকে প্রেস মিট করতে হচ্ছে। কেননা আমরা বিগত দিনে দেখলাম, ইলেকশন জেতার পর কিছু লিডার ব্যক্তিগতভাবে সিদ্ধান্ত নিচ্ছে, ব্যক্তিগতভাবে, স্বাধীনতাভাবে কিছু লিডার সিদ্ধান্ত নিচ্ছে। Aboni bagwi nai chwng uansukha, chwng nokno aswk sinai. Chwng chini, chwng bugra hamjago, paithak jora langma tongsak, chwng bugra hamjak thanai, chini lama tongsak, kintu hai phano chwng party ongkhorliya, open ongkhorliya, nogo tongwino chwng bubagrano, chini ha bubagrano hamjak thanai, thwiyasak, thwi rwnai. Kintu chini je post and position, ang tini ani yago, ani resign letter, as a Chorilam political district ni vice president, ang resign rwnai mo swikha, mo chini party ni president, chini borom gwnang BK sir no, ang khwnano submit khlainai. Hambai jotono. Person. Chwng oro tongo, chini ani logi tongo, chini booth president, chini bini nokha Koremura o. Gambore tongo ani yagragla, chini Amtuli bisini member, borom gwnang Sudin Debbarma. Tai kubuni adong rok, warriors rok tongo oro. Borok jotono kha baijak, kha thwijak, hwnwi nai chwng tini, joto thansa khe tini resign risinai hwnwi chwng tini o press meet khlai laikha. Hambai. Chini bubagrano puilano khulumung yapharo. Khulumkha bubagrano. Tini swngma phaimani karon hwnkha khe, kisu je chabwi twinai rok borok bektigoto bhabe tini samung khlaikha. Sudu abo simi ya, teibo kwbangma no o jaga no naitul kha hwnkhe nuknai. Kintu abo simi ya ani kok hwnkhe tini ani sori bo hamliya, somoi mote meeting o thang maliya, somoi mote meeting o thangwi attend wngwi manliya. Aboni karone ang tini ani je dayitto tongmani no ang yakarwi risinai, yakarwi rwi ang nogo achuk sinai. Haibono bubagrano khibiwi ang kunu jaga thangya. Bubagrano logino tongnai, orono tongnai. Haibono ang himwi maliya, thangwi maliya. Hai hinwi tini ma phaikha ang dorsokni bwskango. Ang teibo sana muchungo je tei bad baki je tongnai rok phano kaham khe chap laiwi, twi laiwi, dul laiwi tong lai thung. Tipra Mothano chubawi bubagrani logi o himwi tong lai thung. Tobe ang tini resign rw phano ang chubawi tongnai nogo jototuku chubai mano chuba horwi tongnai ang bubagrano. To phano ani daitto ni yakarwi ang himwi thang maliya ba ang nogo achuk sinai. Aswkno hambai jotono. Kaham jotono no ani khapangni hamjakma ani bubagrano ang khulumung yapharo. Tamni hinkhe tini o sari kwchang jorao ang kok sana muchungo. Tei joto lukurokni thani bo ang kok kwcharwi kwlangna muchungo. Kok kha hai se chwng Tipra Motha khlai tongo no. Hai phano oro kisuta leaders rok belai no durbolota khlai khibkha. Haini bagwi chwng nogono achugwi bubagrano support khlai tongnai. Kok khe khibkha. Haini bagwi chwng nogono achugwi bubagrano support khlai tongnai. Kok khe bubagrano chwng pogwi manya, bono chwng yakarwi manya, khibi manya. Tamni hinkhe bo chini dophani chati tei chini dophani thinang bono. Hai phano chwng o bubagrano chwng support rwino nogo achugwi tongnai. Jotono chwng bubagrano no a lamao no chwng bono boni yaprino naharwi tongnai, chwng nogo tongwi achugwino. Aswkno hambai. Achukthai yakarnairokni bisingo tongo Chorilam Political District ni Vice President Biswajit Debbarma, Booth President Jibon Debbarma, Amtoli VC ni member Sudin Debbarma, Bijoy Debbarma, Bir Kumar Debbarma, Shambhu Debbarma, Kanto Debbarma, Robi Debbarma, Shishir Debbarma, Subudh Debbarma, Palombu Debbarma, Sanjit Debbarma tei Chandan Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasarokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP baino phaisidi hwnwi koimung narwkha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Koktisalo Shantir Bazar ni Birchandra Nagar Community Hall nogo kaisa kokthum panda ringwi Tipra Motha ni mungwi dal bidal koksil samung tisakha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Kokthum pandao BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang koksil samung tisakha. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasarokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. Udaipur kaya hinkhe Omorpuro thangwi maya hwnwi sanaisa nwng tabuk bahai khe regional party khlaiwi borokrokno thokaiwi tong hwnwi. Tiprasa ka suk duk National Party o sugya ba Kendra Sarkar ar sugya hinwi sanaisa nwng nije bo sao je kokhono sombhob ya bagwi maya nwng ibo Udaipur kaya khe Omorpur thangwi maya hinwi sanaisa nwng bahai khe tabuk ancholik dol khlai borokno blackmailing khlai tak tongmani bagwi Greater Tipraland khlainai nwng blackmailing sai tong. Ano uttor di ba, himmot tongkhe uttor di, tai bana onek proof tongo, nwng je onek dala dala samani ano record soho proof tongo, kwbangma proof tongo. Abo hai kheno BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang teibo koksil samung tisakha. ADC haphango phaimani yagulo kaisa nok de tangwi rikha, kaisa twi de kaiwi rikha, phunugwi de mano Mothani neta rok hwnwi. Jehetu Greater Tipraland chini National Party totha kendro je sorkar tano bo se rwnai khe nwng tongmani ancholik dol khlaina nang. Phaidi takhuro bukhuro ang norokno jotono sana muchungo. Kono ancholik dol, kono khlaina nangya, direct phaidi BJP o, BJP tak rwna hin sai tongo, norok joto phaidi, phai joto nalainai, borok mwnwi chini boyos busuk, busuk thangnai, BJP nai nai kwlo aro 15-20 bosor sorkar chanai, hingke 15-20 bosor jodi sorkar chakhe, tak je achainai chwrai, abono 20-25 bosor wngnai, tak je norok andolon khlainai rok, norok boyos thangwi painai, borok mwnwi se busuk bachanai. I somoi nanma borok nijei saka 75 bosor wng thangkha, hingke chwng tai busuk andolon khlainai. Rwnai sing tongkha khe chwng nana nango. Om tai chini jita kok samani, phaidi chwng joto TTC jora pha chwng nana nango, joto phaipaidi, sohojogita khlaidi, TTC nalaigrana, borok je bukung barani blackmailing khlai, borok je nijera chwng norok nukkhana, chwng sara Tripura rajyo o zonal deputation khlaima, tomra khe deputation khlai. Je 19 jona EM, borok je nok 18 khan ba 20 khan pillar khlai, borok je 17 lakh, 22 lakh khe borok nok na, rang na, borok je nok tanglaimani. Norok nukkhana, Purno Chandra Jamatia ni jebe nok mani, sebe blackmailing khlaikha, bigoto ADC khomota tongphro, jara khomota tongnai rok, borok inter area o building tangwi nok rimani pho chwng nukha. Tini i 2 bosor Tiprasa neta rok 2 bosor khomota, 2, 2.5, 3 bosor kanekha khomota phaimani borok kaisa nok de tangwi rikha, kaisa twi de kai rikha, kaisa nok kichik de tangwi rikha, kaisa ni lama de tangwi rikha, phudu phunukmano Tiprasa neta rok. Borok nije, borok naidi, gari bahai paikha. Tripura rajyoni mukhyamantri omo hai gari kayako, Tripura rajyoni MP rok kayako, omo hai gari. Akli ano masa Agartala tongnai masa chwrai masa ano saphaio. Bapre, Rulin Debbarmani ba omok EM ni gari nukmani obak khe nukha bai saphaio. Bastob hai khe khlai Tiprasa rokno bukung barano khlai tongkha. Abono takhur bukhuro norok phirok di, joto phirok phaidi, Tiprasa ni bagwi nai hamkrai nai nai khe BJP ni yagram nanai, BJP yagram unnoyon khlainai. Borok naidi, borok jita samani, khithai ni bagwi National Party tak tak thang, nok bagwi National Party ta thangdi, chwng ha sanango. Tak tumon bagwi block deputation laiba, khithai ni bagwi nok ni bagwi khithai marnai nok ni bagwi, tumon bagwi tak borok block deputation rai. Ano bo to kok thaisa uttor di, Tipra Motha leader rok, neta rok. Jara Tiprasa ni neta, borok agei sajak je khithai ni bagwi, nok ni bagwi, lama ni bagwi National Party ta tangni khithai nangya, nok nangya, jaga se nango, ha se nango, Greater Tipraland nango khe, nok Greater Tipraland naga di ta, tumani block deputation tabuk ri. Tak tumani bagwi block deputation borokno blackmailing khlai tong, abar block deputation ri, nok riya, khithai riya, rega manya hinwi, nok sa rega ni bagwi National Party ta tangni, tamo bagwi rega ni bagwi tabuk andolon khlai tong. Abo hai kheno BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang teibo koksil samung tisakha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP baino phaisidi hwnwi. Aboni logi logi dal bidal issue no twiwi Tipra Motha ni phaising koksil samung tisakha BJP Jonojati Morcha ni haste adong Robindra Reang. Tipraland borok sak sabo naro san, BJP naro sano. Thik ase, BJP kendriyo sorkar, tak sabo tong BJP. Hingke BJP ni aro se sano, BJP ni aro se interlocutor sano, BJP ni aro se sob kisu sano hingke interlocutor bo BJP ni aro, Greater Tipraland BJP ni aro. Abo ni bagwi no chini Jishnu Karta, chini Jishnu Karta sir, ebong chini Reboti Mahasoi song, mananiya MP, borok to bar bar sai tong le, mankhe norok BJP ni madhyome se mannai, ang bo sai tong, goto bosor ang bo saka, mankhe BJP ni madhyome se mannai, norok BJP ni under o se phaisidi, BJP ni madhyome tangdi, sabka sath sabka bikas, BJP khlai tongo. Ebong se BJP khlaimanno norok phaisidi, BJP joto phaipai ni sai tong le, nwng Motha wngwi dabi khlai nangya ble, acha ang kothai se sanai. Ei je bortomano onek nini asta bol wngthu ba nini bo plane gatiyo ba plane, jeta plane nini Tripura rajyo o, airport o Maharaj ni jeta murti khlaijakmani, abo ki Motha rok dabi khlaimani? Gonda sara Gonda toisa khlaikha, abo ki Maharaj, Tipra Motha rok dabi khlaimani? Ano kothai sasai, hatai kotor, hatai kotor, Boromona, abono hatai kotor khlaijak, ebo khe Tipra Motha rok dabi khlaimani, abo BJP khlaimani ya. BJP bukung baran bagwi sara Tripura rajyo, ebong all Indian bagwi Narendra Modi ki chinta dhara khlai tong, abo jono poito chadi, jara sara Tripura o bukung bara jara tongnai rok, norok poito chadi. Phaidi Tripura BJP joto happaidi, soman tale Narendra Modi already saka, ebong bigoto prakton mukhyamantri boni jei bill pass khlai Delhi o rokha, TTC khlainani bagwi, unnoyon khlainani bagwi, soman tale jeta CPM rok samani, "Keu khabe, keu khabe na, ta hobe na." Borok kok saka kintu bastob khlailiya, kintu BJP bastobo khlai tongo. Keu chanai, keu chaya wngya, soman tale khlainai hino TTC ghosona no khlainai hinwi nai tongo. Abono se TTC ghosona wngnai mani, Lok Sabha ghosona wngna nai mani somoyo Tipra Motha rok thangwi andolon khlai, borok TTC mariya Greater Tipraland se mannai hinwi borok ago Delhi o thangwi borok andolon khlaikha o time o. O time o andolon khlai Animesh Debbarma nijei saka, "Ang commander no 12 chakka lagai je, mane, tamo hinai gari 12 chakka lagai jeta khlaimani ang abo gari naiya. Ang 12 chakka main gari Assam body ba ita abo gari se naio, mane Greater Tipraland se naio. ADC no TTC khlaimani chwng naiya." Abo hin borok aphuru sai hai khe andolon khlai birodhita khlai phaio. Aboni bagwi tini chwng Tripura o taibo 2 bosor swkang unnoyon wngkha, taibo 2 bosor swkango direct permanent wngkha, taibo 2 bosor swkango BLSC doptor manwi onek chini chwrairok bukung bara ADC area tma bukung bara tma wansa, tma Musulman, tma Hindu, tma Muslim chakri manani kok manliya. Tini borok i Tiprasa neta rok bukung bara rok blackmailing khlainai rok borok bada khlaimani bagwi tak manliya. Tak bo manani somoi tongo. BJP Jonojati Morchani haste adong Robindra Reang ni koksilsamung awaimung wngmani yagulo Tipra Mothani adongrokni bisingo nukjakha tungphla laimung. Phiyaba BJP Jonojati Morchani haste adong Robindra Reang ni kokthum panda BJP bodol bai dagijagwi khlaimani de eba sak baithang muchungwi khlaimani, abono twiwi kwrwi mungsa swrai swrai koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisal sanja jorao Indian Dental Association ni bwkhaktwi hasteni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha no yapharjakha borom. Sunartoli Hotel o luajijak pandao manjakha haste sakham bedekni dental bedekni Deputy Director Doctor Rajesh Anil Acharya no khobwi Indian Dental Association haste committee ni kubun ojamarok. Haino hai hasteni montri bokhorok chongjakmani yagulo koktisal sanja jorao Indian Dental Association ni bwkhaktwi hasteni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha no yapharjakha borom. Sunartoli Hotel o luajijak pandao manjakha haste sakham bedekni dental bedekni Deputy Director Doctor Rajesh Anil Acharya, Indian Dental Association ni haste committee ni Secretary Doctor Sojol Nath, President Somir Ranjan Dutta Chowdhury, Joint Secretary Doctor Sujit Kumar Roy tei Ex President Doctor Partho Roy Chowdhury akosong. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha. আমাদের পার্থ রায় চৌধুরীও বলেছেন, তখন আমাদের একটা জায়গাও ছিল না যে ডেন্টাল সার্জনদের যে অ্যাসোসিয়েশন, সেটাও ছিল না। আমার চেম্বারের মধ্যে হতো এগুলো, সবাই জানে এগুলো। সেই অ্যাসোসিয়েশনের কাজগুলো ওখানেই হতো। তো আজকে অ্যাসোসিয়েশন আস্তে আস্তে করে নিজেদের, তাদের অ্যাড্রেস হয়েছে, নিজেদের ওখানে বসার জায়গা হয়েছে, ওখানে বার্তালাপ হওয়ার সুযোগ হয়েছে, সায়েন্টিফিক বিষয়গুলো নিয়ে কথাবার্তা হয়। আরও আস্তে আস্তে করে আরও উপরের দিকে যাবে। অনেক বিষয় আমার গোচরেও আছে, আমার কাছে রাখা হয়েছে, উপস্থাপন করা হয়েছে যে আমাদের আরও যদি কিছু করা যায়, নিশ্চয়ই আমরা দেখব। তো আজকে যে মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আমি একজন ডেন্টাল সার্জন হিসাবে, পরবর্তী সময় ম্যাক্সিলোফেসিয়াল সার্জারিতে এমডিএস করেছি, সব ঠিক আছে, কিন্তু আমি যদি ভুলে যাই যে আমি আমাদের কলিগদের কোনো অবস্থায় আমি ভুলতে পারবো না, কারণ তাদের যে মূল যে বিষয়, তাদের সাথে আমি যেভাবে চলেছি, তাদের সাথে যে বিষয়ে আমি কথা বলেছি, আগামী দিনে আপলিফটমেন্টের জন্য যে কথা বলেছি, তার থেকে সেটা কিন্তু বেসিক, সেখান থেকেও আমি অনেক কিছু শিখেছি। ডেন্টাল অ্যাসোসিয়েশন চালাতে গিয়েও আমি অনেকগুলো শিখেছি, আমি অনেক কিছু। যখন আমি ক্লাব চালাতে গেছি, সেই ক্লাবের মধ্যেও ডেন্টাল অ্যাসোসিয়েশনের সেক্রেটারি ছিলাম সুদীর্ঘ প্রায় 11-12 বছর বা বেশিও হতে পারে। প্রেসিডেন্টও হয়েছি, একদম যাকে বলে election, proper election যেটা হয় তৎকালীন সময়ে, সেই ইলেকশনে জিতে আমি প্রেসিডেন্ট হয়েছি। সবাই হয়তো বা এখানে যারা আছে সবাই জানে, তৎকালীন সময়ে এই প্রেসিডেন্টের ইলেকশন মানে সরকার পুরো একটা পার্টিকুলার এক দলকে সাহায্য করেছে, সেই জায়গায় against the wave আমরা ফাইট করতে হয়েছে, সেখানে আমি জিতেছি, মনে আছে আমার এখনো। Pandao risati khumbochop yapharwi hasteni Chief Minister Professor Doctor Manik Sahano Indian Dental Association ni haste bedekni bwkhaktwi yapharjakha borom. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Khungsa bike no thutaiwi kharwi thangna naimani patimungo amchaini lukurokni yago romwi bujakha bus malkhungni driver. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Koktisal diboro Bishalgarh amchaio. Koktisal diboro Bishalgarh thana ganani lahar kotoro khungsa bike malkhungno thutaimani yagulo kharwi thangnani chaitokmani TR071223 marini khungsa bus malkhung. Paithago o bus malkhungno riphrigwi kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo bus malkhungni tikhlaiwi driver no butok khlaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Lukurokni yago bujaknai driver ni mung Tuton Biswas. এই তো আমরা অফিসের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। হ্যাঁ। একটা বাস গাড়ি একটা বাইকের মধ্যে তো লাগাই দিছে আর কি। কি আসলো এটা? গাড়িটা, গাড়ি হলো বাস গাড়ি। বাস গাড়ি? হ্যাঁ। আহত কয়জন হয়েছে? আহত তো আমরা একজন নিছি। তাইনে কি আসলো, এটা আসলো গাড়ির না কিতা? তাইনে তো বাচ্চা লোক আর কি। বাসের ড্রাইভার? হ্যাঁ, বাসের ড্রাইভার। কি নাম? নাম হলো টুটন বিশ্বাস। কোন জায়গাতে পৌঁছাইছেন? আমরা বিশালগড় হসপিটালে পৌঁছাই। Patimungni yagulo bus malkhungno kasukha Bishalgarh thanani police. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitogwi naiwi tongo police. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Rabindra Bhavan o khlaijakha PWD Employees and Workers Union Departmental Unit ni first Biennial State Conference panda. Chati kathar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Tinku Roy. Swkango jora khajak tongmani hai khe, Koktisalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o khlaijakha PWD Employees and Workers Union Departmental Unit ni first Biennial State Conference panda. Chati kathar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Tinku Roy. Abo hai kheno pandao manjakha PWD Employees and Workers Union Departmental Unit haste ojamarok. Pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sakha, Communist rokni wansukmungo mothano twidul khe chaglak, ha kotor je domari bai swkangwi tongo, abo hai kheno hasteno swkangwi twlangwi thangnani nangnai hwnwi. বিভিন্ন ভবনে প্রত্যেক দিন কবি, সাহিত্য, অনেক সম্মেলন করি আমরা, প্রতিদিন আমরা বলি আমরা প্রগতিশীল, আমরা অনেক উন্নয়ন করেছি, আমরা শিক্ষায় অনেক এগিয়েছি। জানেন, আমাদের রাজ্যের, আমরা ভারতবর্ষের সেকেন্ড লার্জেস্ট বালিকা বিবাহ রয়েছে। আমাদের রাজ্যে সবচেয়ে বেশি আজকের দিনে ভারতের দ্বিতীয় স্থানে ছোট শিশুদের বিবাহ হয়। এটা আমাদের লজ্জার নয়? এটার জন্য কি বললে হবে? করে দেখাতে হবে। আপনারাও এখানে যারা বসে আছেন, সবার তার সেই আন্দোলনে সামিল হতে হবে যে আমার পাশের বাড়ির মেয়েটা যেন বিয়ে না হয় তার বয়স পুরো হওয়ার আগে। আজ ভারতবর্ষের দ্বিতীয় স্থানে রয়েছে, তো কিসের আমরা সাহিত্য চর্চা, কিসের আমাদের শিক্ষা, আমরা এই নজরুল চর্চা বা রবীন্দ্র চর্চা করছি? নজরুল কি বলেছেন? বিদ্রোহী কবি কেন বলা হতো? নজরুলকে বিদ্রোহী কবি এর জন্য বলা হতো, ওনার লিখনিতে মনে হতো যেন বারুদের গোলা বেরোচ্ছে। ব্রিটিশরা ব্যতিব্যস্ত হয়েছিল ওনার লেখাতে, তার জন্য তাকে বিদ্রোহী কবি বলা হতো। আজকে কি সেই লেখার দরকার রয়েছে? আজ তো আর ব্রিটিশ নেই না। তো আজ কোনটা দরকার? আজকে ওয়াটার লেভেল বাঁচাতে হবে, ওয়াটার, জল বাঁচাতে হবে, তার জন্য লেখা দরকার। আজ আমাদের বালিকা বিবাহ বন্ধ করতে হবে, তার জন্য আমাদের আন্দোলনের দরকার। আজ বৃক্ষ বাঁচাতে হবে, তার জন্য আন্দোলনের দরকার। সঠিক মানুষ, গরিব মানুষ, সে যেন স্বাবলম্বী হয়, সে যেন স্বনির্ভর হয়, তার জন্য আমাদের লিখনি দরকার। অর্থাৎ সবাই মিলে যখন এই বিষয়গুলো আমরা নিয়ে আন্দোলনে খাড়া হবো, সেই জন আন্দোলনে সামিল হবো, তখনই এই সমস্ত সমস্যার সমাধান হবে। ভবিষ্যৎ আমাদের, আমরা যে রাস্তায় হাঁটছি, আমাদের সমস্যা নয়, গোটা ভারতের সমস্যা। এই যে সরকারি চাকরির কথা বারবার আসে, বলছে সরকারি চাকরি, কতজনকে চাকরি দেবেন আপনি? প্রত্যেক বছর হাজার হাজার ছেলেমেয়েরা শিক্ষিত বেরোচ্ছে, লাখো ছেলেমেয়েরা বেরোচ্ছে, সবাইকে চাকরি দেওয়া সম্ভব? কত চাকরি দেবে? 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, সবাই তো চাকরি পাবে না। তো তাদেরকে কি করা? তাদেরকে নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারে, স্বরোজগারী হতে পারে, তারা স্বাবলম্বী হতে পারে, সেই দিশাতে এগোতে পারে। তার জন্য আমরা যারা কর্মচারীরা রয়েছি, আমাদের পরিবার যেমন পরিবারের লোকজনকে মানসিকভাবে তাদেরকে প্রস্তুত করব, ছেলেমেয়েদেরকে মানসিকভাবে প্রস্তুত করব, তেমনি আমার আশপাশে যারা রয়েছে তাদেরকেও প্রস্তুত করব, তবেই তো একটা সুন্দর সমাজ তৈরি হবে। আমরা যদি সবাইকে শুধু বলি না চাকরির জন্য সরকারের বিরুদ্ধে আন্দোলন করতে হবে, সেটা কি সম্ভব? সরকারি চাকরি সবাইকে দেওয়া যাবে? যাবে না। তো আমার পাশের বাড়ির ছেলেটাকে আমি দায়িত্ব নিতে হবে, হ্যাঁ, তাকে যেন সে পায়ে দাঁড়াতে পারে, নিজের পায়ে, সে যেন স্বনির্ভর হতে পারে, তার জন্য সরকারি যে সমস্ত সুযোগ সুবিধা রয়েছে সেগুলো কি করে কাজে লাগাবে, সেই দায়িত্বটাকেও আমরা নিতে হবে। তবেই আমরা অন্য দল থেকে, অন্য সংগঠন থেকে আমরা আলাদা হব। নতুবা ওই যে আমাদের গল্পগুলো শুধু ওই কমিউনিস্টরা 35 বছর যেভাবে করেছে, যে মেহনতি মজদুর এক হও আর লড়াই, এই লড়াই গল্পে থেকে যাবে। আমরা চাই ভারতবর্ষ যেভাবে এগোচ্ছে, এই রাজ্যটাও এগোক, এই রাজ্যটাও স্বনির্ভর হোক। সত্যি আমরা এমন একজন মুখ্যমন্ত্রী পেয়েছি যিনি স্পোর্টস বা বিভিন্নভাবে প্রত্যেকের পাশে থেকে যখন যারা যাচ্ছে তাদের কথা শুনছেন, তাদের সমস্যা একদম ইনস্ট্যান্ট। এরকম কোনো সরকার পরিচালনা হয় না, যে সরকার একটা প্রটোকল থাকে। আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কোনো ধরনের প্রটোকল নয়, একজন সাধারণ মানুষও যদি যান, একজন কৃষকও যান, ইনস্ট্যান্ট ওনার সঙ্গে কথা বলেন, ওনার সমস্যা সমাধান করার চেষ্টা করেন। এই ধরনের আমরা একজন মুখ্যমন্ত্রী পেয়েছি, আমরা সৌভাগ্যশালী। A salni conference pandao manjaknai lukurokni bangmari belai mokolo klai thothok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Koktisalo Simnani Ponchabati amchaio dal bidal bodol yakarwi 107 family ni Hindustani tei wanjwi 395 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Simna amchaini MLA Biswaketu Debbarma tei ADC ni EM Robindra Debbarma. Bodol kaisani bisingo kha kheglaiwi koktisalo achukthai yakarkha Chorila Political District ni Vice President Biswajit Debbarmano khobwi Tipra Mothani khorokchitham aujamarok. Koktisalo kaisa kokthum pandani bisingtwi Tipra Motha Party ni achukthai yakarmani saklaimung rwkha borok. Greater Tipraland ni mungwi Tiprasarokno blackmail khlaiwi thokaiwi tongo Tipra Motha. BJP ni thani se norok Greater Tipraland tei interlocutor sano hwnkhe BJP baino phaisidi hwnwi koimung narwkha BJP Jonojati Morchani haste adong Robindra Reang. Koktisal sanja jorao Indian Dental Association ni bwkhaktwi hasteni Chief Minister Professor Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Sunartoni Hotel o luajijak pandao manjakha haste sakham bedekni Dental bedekni Deputy Director Doctor Rajesh Anil Acharya no khobwi Indian Dental Association haste committee ni kubun ojamarok. Khungsa bike no thutaiwi kharwi thangna naimani patimungo amchaini lukurokni yago romwi bujakha bus malkhungni driver. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Koktisal diporo Bishalgarh amchaio. Koktisalo Rabindra Bhavan o khlaijakha PWD Employees and Workers Union Departmental Unit ni First Biennial State Conference panda. Chati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Tinku Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Kisa misa watwi phaikheno twi lomwi thango Assam Agartala laharni Kheringjuri amchaio. Aboni bagwi jwngjalo klainani nango Churaibarini simi Sonisora amchai twi thanglaisu khlainai joto malkhungrok. Koktisalo sapungno watwi phaimani bai twi lomwi thangkha Kheringjuri amchaini Assam Agartala lahar. Churaibarini simi Sonisora amchaini Kheringjuri Assam Agartala lahar kwcharo kotor kotor kuthuk tongmani bagwi twi lomwi belai jwngjalo klainani nangkha malkhung bai thanglaisu khlainai joto lukurok. রাস্তাটা ভাঙ্গা এবং টুকটুক যাওয়ার পিছনে টুকটুক একটার পর একটা পড়তেছে। একটা অটো গাড়ি, এখানে জল প্রায় এক দাঁত, কোমর তখন জল। গাড়ি যাওয়াত লাগে, গাড়ি স্টার্ট, ইঞ্জিন খারাপ হয়। এই ধরনের আমরা এখানে দাঁড়াইয়া গাড়ি পাস করতেছি। বড় গাড়ি এরা সাইড দিতে গিয়া দেখা যায় বাল্লা খাইয়ে পড়ি যায়, এর বাদে পাথর সাত্তর দিয়া আমরা এরকম গাড়িটা পাস করি দেই। আজকে সকাল থেকে এখানে মাটি আমি সরাইয়াছি দিয়া, পেকটা সরাইয়া দিয়া কইছি একটু মানুষ যাওয়ার, গাড়িগুলো যাওক, মানুষ চলুক একটু আরামে। তবু চলা যায় না, রাস্তাঘাট এত বেহাল, মানে মানুষ পড়িয়া হাত পা ফাটায়। সকাল থেকে একটা অটো পড়ছে, এক টুকটুক পড়ছে, একটার পর একটা করে চারটা টুকটুক পড়ছে, আমরা তুলিয়া দিছি, দুই একজন আহত হয়েছে। এইরকম বেহাল অবস্থায় দীর্ঘদিন ধরে এই রাস্তাগুলো। এই জায়গাটার নাম কি? কেরেঞ্জুড়ি। এটা ক নম্বর ওয়ার্ডে পড়ছে? এটা 5, 4 নম্বর ওয়ার্ড। আপনার কি নাম? আমরা এখানে পাথর উত্তর আনিয়াও দেই, মাটি দিয়ে ভরাইছি। কয়েকদিন আগে আমরা নিজের পার্সোনাল হিসাবে একটা জেসিবি আনিয়া মাটি দিয়া পাথর দিয়ে ভরাইছি, এরপরেও রাস্তাঘাট ভাঙ্গিয়া যার বেহাল অবস্থায়। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Assamni Bodorpur amchaio khungnwi truck malkhung thutai laimani bai thwikha khoroksa truck driver mung Babur Hussain. Abo haikheno sago dukhu mankha khoroknwi. Koktisal phungo Karimganj bwkhak thangnai AS01 GC 7447 marini khungsa truck malkhung bai AS01 EC 7978 marini khungsa truck malkhung thutai laimani bai sago dukhu manmani khoroktham. Phiyaba paithago chokha khoroksa driver ni langma, bini mung Babur Hussain, tongthai Assam ni Bakhorjal amchaio. Sago dukhu mannai tei khoroknwino rohorjakha Silchar sakham nogo. Patimungni yagulo khungnwi truck malkhungno no kasukha Bodorpur thanani police. ঘটনা হচ্ছে, দুইটা অতি বেগে মানে গাড়িটা আইছে। হ্যাঁ। মুখোমুখি হইয়া মানে আমরা একটা মানে পাইছি, বাগাতে পারছি না, গাড়িটা মানে খুব জোর আসছে। আচ্ছা। আর একটা মানে গাড়ি থেকে আমরা উদ্ধার করছি, করে আমরা হসপিটালে পাঠাইছি। আচ্ছা, আচ্ছা। আর তারপরে প্রশাসনে আমি খবর দিচ্ছি, আমি উত্তরকান্দি আমার বিটিপি সেক্রেটারি। আচ্ছা। গাড়িটা, দুই গাড়িটা মানে লাস্ট যেটা আসলো, ওটা মানে উদ্ধার করে মেডিকেল পাঠাইছি। আর এরপরে গাড়িটা মানে রাস্তাটা ক্লিয়ার করছে, করার পরে মানে প্রশাসনের পদ্ধতি বহুত মানে পাবলিকও হেল্প করছে না। ঠিক আছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga.